Lah si Ucup kemana? Bisnis sampai waya gini belum juga pulang-pulang orang. Oi Jali, mari sini lo. Ya, si Tompel manggil gua kayak tukang, kayak manggil somai. Bawa apa itu lo? Romana enak bener. Lu tenteng-tenteng aja. Tahu bae gua bawa apa? Nastar. Nastar. Coba lihat. Nastar kukis, asa kukis. Ini mah emang enak, Li. Lah enak emang. Coba gua jajalin. Ini jalin nih. Iya. Ini enak ini mah asa kukis memang udah terkenal sama di Cipondo ini. Iya, Li. Iya enak. Kejunya keberasa. Gurih. Nyampe mulut langsung murah gini mah dimakannya. Udah nggak ada lagi, ini doang yang enak. Gua juga beli ini mah gua. Tuh kalau mau beli tuh ada namanya, nomor teleponnya ada. Oh iya. Tinggal pilih maunya daerah mana. Yang ada di Tangerang ada, di Bekasi ada, Cipondo ada. Gua udah pesen ini mah. Apalagi ntar dikit lagi mau ngadep bulan Ramadan ya. Nah pas banget kan. Ada yang enak jaki ini bakal ngopi. Lu gak laki gua kagak? Kagak. Nah dari pagi bisnis katanya. Bisnis apa yang sekarang udah hari bener belum juga pulang-pulang. Duit belanjaan gua belum dibagi. Cariin laki gua, Li. Udah tolong gua. Masa gue yang nyari sih, Pel? Lah ilalah jamak, Li, lu nolongin gua sekali-kali. Kapan pira gua bisa tolong sama lu. Ya lu bantuin gua cari kan ya? Iya dah. Gua salah mampir ini mah. Ibang minta tolong doang pakai segala ngedumel. Nah, bocah nastar pakai ditinggal. Seh. Kecaplok angguran. Nastar enak banget. Halo. Bujuk, si Aki kerjanya tidur doang. Kerjaan gue dikerjain tukang tangkrang tongkrong tangkrang tongkrong. Ah, gue kerjain lah. Ye, aku menjadi lama jali lu. Ngapa kau ngatain gua ya? Ya juragan ngatain saya tukang tangkrang tongkrong tongkrong tongkrong. Giliran dia ngolor. Oh, waktu ngagetin gua ya pakai kaleng. Juragan, tanyain potompel no. Jatuh lu mau goro aja lu mah. Bener. Oh, bodo amat. Gula bujuk, dia tidur lagi aja. Lah, nasar gua mana? Wah, di rumah tompel ini. Mau balik lagi. Ah, bodo amat juragan mah. Ih, jadi lama sampai nih. Ngerjain gua lagi ayah. Kalau boleh kita ngantuknya, udah amat lah. Cucian gue ini masih ajuga-ajuga ini cucian. Gue udah pilihin masih ada aja, masih banyak aja. Dari pagi atau ketak gawean aja gue. Kena nasi mah belon ini. Lah si Ucup dari pagi lah kemana meratnya gak begini belum juga pulang. Ampun gua mah. Si banyak banget lagi nih cucian yang belum gua cuci. Ah, gila. Tompel. Apa lu? Maaf ya. Nastar saya mana tadi nastar? Nastar? Nastar yang tadi. Gua udah habis, Li. Tadi gua udah cetomin bari masak. Oh iya, makanan udah dimakan pakai ditanyain, mau gua keluarin lagi nih, gua tungguin tadi tai gua. Ya udah dah, nggak apa-apa ntar saya beli lagi. Laki gua udah cari belum? No, lagi tidur tadi saya lewat di balai. Lagi tidur. Iya. Lah orang mah lu bangunan. Bangunin. Lah setelah gua li namanya lagi emosi mah sah-sah aja mau ngomong apa juga. Bebas. Ya Allah, gua mah di rumah nungguin kagak entar kali pulang. Lah gawe gini belum juga ngasih duit belanjaan, gua mau masak-masak apa pakai segala tidur. Heilah, lu lagi kebangetan banget lu mah ya, disuruh nyari, bukan lu suruh pulang, lu bangunin, emangnya kagak dibangunin. Kenapa saya yang domelin sih? Lu ngomelin siapa? Gua RT yang gua omelin, emang adanya lu doang. Ah, Udah paranin aja ke balai, Po. Gua. Aki-aki, gua kata makali lagi-lagi nyari duit. Lah taunya lagi tidur di sini. Bang, bangun bang. Bang. Woi, bangun, bangun. Bang. Duh, belum jadi jasa. Siapa nih ngatain gue nih? Duh, kemana gue ngantuk. Bangun. Ucap. Dia topel dia lo, ngagetin gua ayah lu ngapa? Kagetin. Lah katanya lu bisnis, Bang. Atuh ngapa lu lagi tak lagi ngelaker di sini aja lu? Yo, atuh gua lagi nungguin Roy. Rai roy rai roy tonggeret lu tungguin. Gua mah di rumah lari masak, lari nyapu, lari bebenah. Lalu mah enak banget di sini tidur. Duit belanjaan gua belum bagi. Ampun gua mah. Ayo pulang, ah. Pulang. Ngelaker aja di sini lu. Tuh, lu nyuci angguran. Daripada pagi-pagi lu banyakin tidur, udah penyakit nganggur. Iya, yo atuh bawel jasa lu mapel. Bawel. Kita baru angkatin nasi dong, no, belum masak lauk. Ya udah tuh lu masak. Enteng banget tuh bacot. Duitnya mana? Ngasih duit juga kagak. Mau masak apaan? Gua masak air biar mateng. Panjen duit. Ya iyalah, masak apaan gua kagak ada duitnya. Ya nih. Tuh, udah masak sono, masak daging. Apaan, Bang? Duit segini buat masak daging. Udah kalau kagak mau mah. Ah, ilah. Udah tuh lu cuci tuh, gua masak warung dulu. Ya, soalis tompel atau bisnis disuruh nyuci. Ya. Leha. Leha, oi, tungguin abang. Ya, atuh Leha, atuh boto amat ini. Ya, atuh mau koran kemana? Ya, segala pakai pakaian begini. Apia kohira hiho. Buset. Ya, atuh ngomong apa ini? Agak ngerti. Mere mujhe maaf karna. Chalo. Woi, Leha, abang ikut. Leha. Buset. Buneng deng, gue suruh nyuci masih gak sempet-sempetnya lu ngelamun, pakai segala ngelamun si Leha lagi lu. Ampun gua mah, bisa-bisanya lu. Setiap hari lu bikin kesel waduk gua mulu lu, kagak ada ininya lu. Ampun gua mah. Tuh lu makan tuh si Leha tuh, lu makan tuh. Ya buset. Atau gua kira sama si Leha nggak nongol, stompel.